ปีนี้นังละตุมระดับ executive meeting เก็บปัดดูปนระบังโซพุทธักนังละตุมมาหินเป็นท่านิกทาเกี่ยaprangsi nilihin pen la media akorte doan dam afan same kadam pajer lo kadam pini nitum ladak Duarbagori press la pen la pineng ningkan suri ni ra ingkar pli aningkan nilitum la executive meeting ba nitum padu pon lo la bangso ke padu la non nitum ingdeng la 2004 aningkan bang ke nitum kadure son do kong ma nitum non abang geng deng hinian si dola si nitum kaching wai pon nang ko kela hello nilitum dak Duarbagori ang kang stami Halloween adim sini tum sami kedu ati arong sami de kawara baguri ha de yuri lasan sini tum Halloween asan sini tum kedu la sini tum bang pini abang ke nilitum dak Duarbagori press club pe nilitum bang ke isi chingrung pet pe nitum chingki chethan ajar mek bang padu pon lo bang so ke padu pon along nitum non dak kaching wai pon kela hello nitum dak leadership training asano nitum dak press koson si ke claim ke dam nang ji na aso puthak nitum dak Duarbagori press club pe nitum chingki chethan pon lo aso pe nitum putho chedan chethan pon thu la ke dak press tum koson si ke claim ke dam poma la so press ala ethics alam the bang nitum chethan pon thu lo la pen do thula nitum la border issue alam the aputhak nitum chethan pon lo athe dak Duarbagori long ke lapu Golhat district Nogong district ason thi lason sin nilitum along ahoy ason sinang dolong la sinitum bang la so puthak bang lason thi nilitum Duarbagori press club pen kacherai komchima aso puthak nitum chethan pon lo apen same do thulang non nangkele ji la engdeng thongkepra hini la junior kebi festival along nilitum Duarbagori press club pen same isi dak competition lo mate fishing competition abang nitum bipon po pusinitum da chingki chingwai pon lo na si nilitum Duarbagori press club pen la non meeting ge do long alam the aputhak bang ke nitum la ansi inton pon ko